Nihin hi Bible a ka vun i thimmi le a ka chim dingmi phundang deuh ngai zong si kho. A ruah zia, a ngeih zia mipi nih kan thiam te ding ah sawm kan duh hna i ka vun i thim duhnak le cun nihin i kan chim hnga dingmi hi phundang deuh tiah ka vun ti tikah atu lio ahhin kan ram har kan ton lio. Nihin zong special collection kan ngei, kan hmile zong kan ngei, tuhnu hmaile zong har tong rih ding dirhmun ah kan dir caah khan hihi Bible ka vun i thim i cu chungah nunzia thiam ti te kha ka vun a tlangtar in ka vun i thimnak si. Bible kan rel dingmi Philippi a ngan pali a sau nawn tein a tawi deuh te tu kan chim te lai a sau nawn tein lungtlian khawh dingah kan vun rel lai. A hme pahra in pakul tiang a si lai. Philippi a ngan pali a hme pahra in pakul tiang kan rel hna lai. Paul nih Philippi Khrihfabu hna sinah hitihin a ti hna. Ka zawn nan ka ruahnak kha nan hun parter ṭhan caah Bawipa chungah hin kaa lawm hringhran. Ka zawnruahnak kha nan rak ngawl ka ti duhnak a si lo. Langhternak caan nan rak ngeih lo ca lawnglawng ah khan a rak si. Cun cu pinah an ka hram ko lo ti ruahnak ka ngei caah hihi ka chimmi a si fawn lo. Zeicahtiah ka ngeih ka ngeihmi paoh ah lungsi lungsi tein um ding kha ka thiam cang. Herhbau in um kha zeidah a lawh ti ka hngalh. Cun a hlei a hluat in ngeih kha zeidah a lawh ti zong kha ka hngalh. Cucaah khuazei ka hmanh ah zeitik caan paoh ah ka paw a khim ah siseh, ka rawl a ṭam ah siseh, tam tuk ka ngeih ah siseh, tlawm tuk ka ngeih ah siseh, lungsi hnangam tein um kha ka thiam cang. Ṭhawnnak a ka petu Khrih thawngin thil zeipaoh ka tuah khawh ko hna. Asinain harnak ka tawnmi ah nan ka bawmh caah kaa lawm ngaingai. Nannih Filipi khuami khuami nih nan hngalh ko kha ta. Thawngṭha ka rak chim kaa hrawng i Macedonia ram in ka kal ah khan a rak si. Nanmah lawnglawng kha bawmhnak a ka petu Khrihfabu nan rak si. Nanmah lawnglawng kha ka sunghnak siseh, ka miatnak siseh, a ka hrawmpitu nan si. Thesalonika khua i bawmhnak ka herh ah khan vuikhatnak tam bawmhnak nan ka kuat. Nan laksawng hmuh ka duh lawng cu a si lo, nan cazin zongah miaknak i ṭial chap ve seh ti ka duh. Cucaah hi ca kan kuatmi hna hi bawmhnak nan ka kuatmi vialte ka hmuh dih hna tinak ca a si. Kaa zat leng tiang in nan ka kuat. Epaphroditus nih nan laksawng cu a rak ka phorh i ka herhmi vialte cu ka ngeih dih ko cang. Hi nan laksawng hi Pathian nih a duhmi, a cohlanmi raithawinak rimhmui pekchanhmi bantuk an si. Cun Jesuh Khrih chung i zeizong vialte tlamtling tein a ngeimi kan Pathian nih nan herhmi vialte cu an pek hna lai. Kan Pa Pathian cu zungzal in thangṭhat si ko seh. Amen. Thla cam ta hna usih. Kan Pathian Caan ṭha na kan pekmi kan hmuh tikah kan i lawm hringhran. Atu kan in thangṭhatnak caan tawite atu caan ah hin nangmah na bia kan dihlak hmunkhatte ah chimnak le ngaihnak le i hrawmnak kan ngei ṭhan lai. Nangmah na bia a si. A thiangmi a si. Minung nih kan phuan khawh lo zongah. a phuangtu le ngaitu karlak ah lamkaltu ṭha nangmah rak si law cuticun na bia kan relmi te hi a thei ngaitu pakhat cio kan caah san a tlai i man a ngeimi ah caan, caan khawh nakhnga nangmah nih thluachuahnak kan pekpiak ko tiah na Fapa Jesuh Khrih pakhat bochan in na sinah thla kan cam kan Pathian. Amen. Nihin kan caan a sau lai caah a dang zeihmanh kan chim chap ti lai lo. A hmasa ka chim bantukin tukar hrawng cu kan chuah takmi kan ram dirhmun sining he hin ai ṭhen kho ngaingai ding kan si lo. Kan fale te cu an ruah lo men lai nain nu le pa tam deuh cu kan thinlung ah hin kan ruat ngaingai. Kan Khrihfabu chung zongah kan mino tahchunhnak bia keimah i ka fa khi kum khat hrawng ah hika a phan i cu hna tang lei tu nih khin cun kan ram an sining an harnak an lungretheihnak khi an thei tuk kho lo men. Sihmanhsehlaw mah nak i a dang vialte nu le pa nih hin cun kan ram kong hi a thei lo le a hngal lo kan um lo. Keimah cu tu zarh chung a tlawmpal te ka vun buai deuh i ca hmanh ka rel lo i atu zing i an vun an vun chimhmi ka vun thei chapmi cu atu Hakha peng Vantlang hna cu zualhma ngai in tu kha bawm nih a thlak ti zong kha kan vun thei tikah lung a nuam lo ngaingai. I cucaah cun atu i Paul nih bawmhnak kong an pek tikah ai lawmhnak siseh an pek lo caan zongah intuar a thiamnak nunzia a thiamnak kong kha vuidang bantukin si loin kan ram le kan dirhmun te khin tlawmpal te te cu vun langhter ka duh. Mah hlan ahcun pakhat te ka phil sual ah kan hnu thla kha a zarkhatnak ah tlang khuafo khuafo har tong he khi kan i tong hna i cucaah cun Bawipa zanri he ai tong i Bawipa zanri i kan kholh tawnmi kha kholh loin kan um. Tuzar zong hi a zei bantuk cu dah a vun i tong a ruah awk a har ngai. Kan vun theih ka ahcun Chuncung le Hniarlawn tiah kan vun theih atu ah Tlanglo kan vun theih atu ah Vantlang zong cu kan vun thei i cucaah cun atu kan kholh dingmi hi Bawipa zanriah kan kholhmi kha a hnu ah kan khawl ṭhan ti lai lo. Mah thawngṭha chim dih in kan kholh dingmi kha Bawipa zanriah a dih hnu i kan kholh tawnmi kha a si ṭhan lai ti te kha kan fian lo sual tiah vun chim ṭhan ta ka duh. Paul nih a chimmi cu khuazei hmanh ah zeitik caan paoh ah lungsi hnangam tein um kha ka thiam a ti. Vuikhatte a nolh lo a chimmi cu herhbau in um kha zeidah a lawh ti ka hngalh. Cun a hlei a hluat in ngei zong kha zeidah a lawh ti zong ka hngalh. A ti. Cu pahnih a vun chim a tang ah cucaah kan nunnak ah hin tlawm tuk ngei tam tuk ngei hleihluat i ngei le herhbawn um kha zeidah a si ti kan nun ah kai fian cang caah nunzia ka thiam lungsi hnangam tein ka um kho ka nung kho a ti. A pahnihnak ah a vun ti ṭhan rihmi cu ka paw a khim ah siseh, ka rawl a ṭam ah siseh, tam tuk ka ngeih ah siseh, tlawm tuk ka ngeih ah siseh, a chi a nolh ṭhan lungsi hnangam tein um kha ka thiam ṭhiamṭhiam ko ti khi Paul nih a chim i hika chungah a vun telh lomi cu ngaihchiat caan ah siseh, lunglawmh caan ah siseh ti te khi cu a vun telh lo. I khalei kha Paul nih a vun chim duhmi si loin nunnak ah a herhmi ei le din, hni le puan, phaisa, tangka kong tu hi Paul nih hin lungsi hnangam tein um a thiamnak kong hi ṭial dawh in kei nih cun ka fian ning a si. Cucaah nihin hi chambau in ummi hna, herhbau in ummi hna, kan nun hrawm ve le nihin ah kan thinlung cu lei hoih in a kal ding kha a ka vun i tim hnawhmi cu si. Minung kip nih zummi zumtu lawng si lo minung kip nih kan herh bikmi cu lungsi hnangam tein nun hi a biapi tuk. Nunzia thiam hi biapi tuk. Cun nunzia a thiam lomi, lungsi hnangam tein um a thiam lomi paohpaoh nan nun kha nanmah te kha vun i check ṭhan cio u law nan nun ah lawmhnak nan hmu bal lai lo. Nuamnak zong nan hmu bal lai lo. A luancia chungah kan senior nih a chim balmi Vanlian nu na zai lengmang mi nih hin zei ṭhatnak dah a chuahpi? Ke dai te ka ummi nih hin zei harnak dah a chuahpi? Cucun dai tein um pe ṭha cu tiah ka ti ti. Kan nu ka ti. A ka zai hnawh tu kan na zai ruangah zeidah chuak hlei? Na zai lo ah zeidah kan sunghnak? Ti kha kei ti ka chim duhmi cu lungsi hnangam te um khawhnak ding ahcun kan sining kan dirhmun kha i hngalh i cu kan sining le kan dirhmun ahcun lungtling tein nunzia a thiammi lawnglawng hi duhdin numnak, lunglawmhnak, lungnuamnak ti hi keimah i ka hmuh tawk ahcun an si ka ti. Zeitluk tangka tampi va ngei law, zeitluk inn ṭha lo ṭha ngei law, vawlei ah hin herhmi ngei ti hlah hmanh law, lungsi hnangam tein nun cu chungah na thiam lo ahcun na ngeihmi liangluang nih khin lawmnak aan pe kho hrim lai lo. Na ngeihmi liangluang nih khin hnangamnak aan pe kho hlei lai lo. Sihmanhsehlaw tlawmte ngeimi, angki zun hnih thum te ngeimi, ei ding zong tam tuk ngei lo tlawmte ngeimi, kan rianṭuanmi chung zongah minung a cheu nih 30 40 suimilam pakhat ah an hlawh i 15 te kan hlawh zongah cu kan dirhmun kan sining cio te ah kan lungdi riam tein hnangam tein aw hihi kei Pathian nih hihi a ka ruah ve mi ka si ko, Pathian nih hi a ka timtuah mi a ka thluachuah ning a si ko ti ṭha tein na ruah thiam ahcun na nunnak caan tawite chungah hin na va he nan si ah, na nupi an si ah, na fale nan si ah, nan chungkhar in si ah lungsi hnangam tein nunzia thiam ngai in lawm ngai in nan nung kho ko hnga ti khi Paul nih hin a chim duhmi a si rua tiah ka ruah. A tangah Paul nih ka zawn ruahnak, nan ka dawtnak, nan hun parter ṭhan caah kai lawm sawsawh ti lo, kai lawm hringhran a ti Paul a bia ngaih nuam ngai. Dawtnak nan rak langhter ṭhanmi, tangka nan rak ka kuatmi, nan rak langhtermi ka hmuh tikah kai lawm tuk hringhran ti hi Paul a bia hman ning a si. A sullam cu an hun parter ṭhan, nan hun parter ṭhan a ti tikah a sullam cu caan zeimawzat a karlak cu Paul bawmhnak pek an rak chambau ti cu a lang. Nan hun parter, nan parter peng ti lo, nan hun parter ṭhan caah ti tikah caan zeimawzat cu Paul hi Filipi Khrihfabu hna nih hin bawmhnak an rak pek tawnmi khi caan zeimawzat te cu rak pe hna la sehla a lo. Cu karlak ah a har i a har caah har tuar ka thiam, nunzia ka thiam ti khi Paul nih hin ṭial sehla a dawh. Sihmanhsehlaw Paul nunzia a thiam ning cu an kuat lo zong zeimawzat caan te a har zong ah khan a zai lo. Langhternak caan nan rak ngeih lo ca tu ah khin si ko, nan thinlung cu nan ka dawt ko, a caan caan ṭha nan ngeih khawh lo ca tu ah khin a si ti khi Paul nih khin a ṭha tukin bia a vun ṭial. Mah i a tang i a ṭha ngaingai ka timi cu nanmah Filipi Khrihfabu hna lawng hi a ka bawm zungzaltu, a ka bawm tawntu nan si zungzal a ti. Ka miatnak ah siseh, ka sunghnak zong ah siseh, ka harnak ah siseh, nun a ka hrawmpitu nanmah Filipi Khrihfabu hi nan si a ti. Hi nih a langhtermi cu nanmah longlong hi kan nun a ka hrawmpitu nan si a ti. Phundang kan chim ahcun nanmah Filipi Khrihfabu hi pumsa in ka herhmi kong ah kaan bochan hna ti kha Paul nih a vun langhter duhmi a si. Filipi Khrihfabu hna i khatlei kap ah mevan ṭha an si. Cucaah Paul nih a lawmh tuk hna. Paul Pathian thawngṭha chimtu a dirmi Khrihfabu nih amah bawmh kho dingin, amah dirkam kho dingin, a har caan ah har lo in tuah kho dingin thluachuah an tincomi hi mevan ṭha an si ti kei cu ka ruat. Kan khua khua sa ko ning law kan khua i kan inn pong in miharsa, kan chungkhar i miharsa, ka hawikom miharsa piak khat te hmanh ka bawm kho hna lai lo, nan hngalh ko, nan si cio lai tiah ka ruah ko. Sihmanhsehlaw hika ram ṭha ka phanhnak chungin kai lawmh ngaingai nak cu ka chungkhar zeimawzat te ka bawmh khawh hna, kaan cawih hna ka ti lo, kaan ṭhenh hna ka ti. Rualchan cingla zeimawzat te kaan cawih hna ka ti lo, kaan bawmh hna, kaan pek hna ka ti. Ka pek khawhmi tete khi ahohmanh ka cawih bal hna lo, kaan pek hna, kaan ṭhenh hna ti khi si. Cu bantuk ṭhen khawh ding dirhmun in Bawipa nih lam a ka hruai i thlua a ka chuahmi ka ruah tikah cucu thluachuah ah hin a sang taktak ka co ti khin kei nih ka ruahmi si. Cu ve bantukin Filipi Khrihfabu nih cu bantuk hartong hna, Pathian thawngṭha chim Paul hna bawmh kho ding dirhmun in Paul nih an sin i lawmhnak bia chim kho ding dirhmun in an dir hi mevan ṭha an si ti kha kei nih cun ka ruah hna. Paul nih Filipi Khrihfabu hna a timi hna cu vuikhatnak tam bawmnak nan ka kuat tiah a ti hna. Vuikhatnak tam ti cu vui hra zong si ko, vui 20 zong si ko, vui 100 zong si ko. Sihmanhsehlaw vuikhatnak tam nan ka bawmh caah hin tangka nan ka kuat caah kai lawm hringhran ti kha Paul nih a chim. Hika USA ram khua kan sak tikah nun hi a vun i thleng tuk i keimah hnu ka fale chan ah zei khi dah a i thleng rih hnga, atu i keimah tiang i ai thlen tuk ning ka khuaruahhar. Kan rak phanh ka ah i phah hmanh ṭha ṭhi kan ngei lo, chantling zong ṭha ṭhi kan ngei lo. Capo ah hi chim ko ning law a taktak mi si. Zingzing pate nih an inn pong ah ṭhutdan an hlonhmi kha kanmah nih kan va lak ṭhan. Kanmah le kanmah i ṭhenh kan thei lo i pakhat nih a hlonhmi hnawmpung a hlonhmi kha pakhat nih kan va cawi ṭhan i kan lak ṭhan. Catluk cun nun a rak har i kan din kan ei hi kawpi kha kan va cawk, kawpi le sate lawng kha ma cu tisa in kan cuar i kio zong um lo, zeihmanh lo, mah te cu kan ding ko. Atu i kan din kan e kha va tuak ko. A e pakhat khi ngamu si, atu i soda pakhat khi ngamu man khi kan i dang ahcun dawtnak sang ngai kan ruat. Atu cu nan inn kan inn cio ah khan soda cu a phar in kan cawk i kan fale nih an din i hnarchiu hmanh an ding lo, tlawmpal te an din ah kan hei thlet men. Kan phanh ka le atu i hika ka um chung hmanh ah nun ai thleng tuk ning. Kan inn kan lo, kan mawtaw, kan thilthuam, kan sining vialte ruah tikah nun a rak i thleng tuk. Tunu hmailei zeidah lawng hnga ti khi ka ruat ngai. Mate tlawmte vun pe ka duhmi cu ma tluk in nun ai thlengmi chung i kai nuam lo ngaimi, ka khuaruahhar ngaimi cu inn ṭha cawknak ah phaisa tangka sangpi na ngamh ko, motor zero mileage cawknak ding ah na ngamh sang taktak kan ngamh sa ka ti tikah keimah ka kai tel ve. Sihmanhsehlaw na fa siang kainak kong i fanghra te fangkul te sem na relmi te khi ka khuaruahhar mi cu si. Inn ṭha lo ṭha le motor ṭha na cawkmi le kan cawkmi sem kan rel lomi nak nak cun na fa a siang kainak caah siang law na fa hmailei i an nun ṭhatnak ding caah hmang law cu zeitluk hin dah investment ṭha, business ṭha, sipuazi ṭha a va si hnga ti khi cute cu a hlei tein a vun pe chah ka duh. Caan tam nawn a kal cang caah minute 10 te lawng ka vun lak lai. Atu lio ah kan ram kong ka vun chim lai i kan ram dirhmun caan chia chungah khua kan sa. Kan ram cu atu lio ah dothlennak chungah an um cuahmah lio si. Kan theih bantukin thisen tam tuk a luang. A luancia vialte chungah keimah kai theih tawk ah a luang bal lomi thisen kan dawtmi hna hawikom, kan sian lomi hna fanu fapa, kan dawtmi hna kan u kan nau hna thisen tam tuk a luang. Pum tlamtling lo an tlawm ti lo nan theih ko. Mah chungah ka khuaruahhar khi ka ruah khawh lomi cu tlangval pa nih nungak a ngei i cu a tlangval pa cu CDF ah a lut i ral a tuk i a mit pahnih a thlau i a kut pahnih a bul i a rak kir ṭhan i a nungak nu nih a cohlan i ṭhitumnak an tuahmi kha nan hmuh cio ko lai. Mah ka ruah ahcun nu kha mah nu kha zei bantuk nu dah si hnga, zei bantuk lungput dah a ngeih hnga ti ka tuak tikah kai kai siter kho lo. Keimah kha ka nungak nu kha tungah kha va ngeih ning law ka nungak nu kha miphun ram ca dothlen ah ka va kal seh law a mit kha va thlau seh law kan i duh hnu ah a kut kha va thlau cang seh law rak kir seh law kha zeitin ka ti seh law a lam dang dang khi ka kawl hnga i amah he zungzal caah cun ka si kho hnga lo. Pum tlamtling lo kong tampi nan theih. Aizawl ah kan va kal. Ka mit nih a hmuh. Ka kut nih a tongh hna. Kan ṭhuṭi hna, bia kan i ruah hna tikah zohhar taktak khi an si. Cawk khawh ti lomi nunnak pakhat te ngeihmi an nunnak an pek siang miphun ram caah cu dothlennak chungah kar an hlang cuahmah. Dawtmi tampi catang sangsang hna, BA, hna, PhD kaimi hna, kan mino tete hna nunnak tampi kan sung. Kan khua le kan ram, kan inn le kan lo, kan hmun le kan hma kan chuahtak, kan duh caah a si lo. Kan inn kan lo an kan khanghpiak. Kan khua kan ram ah um ngam lo ding dirhmun in kan si caah inn le lo chuahtak in phundang le ka dang ah India miphun ram hna ah kan kal. Kan thih kan lo tik hmanh ah thlan hmun kan ngei lo. Kan va zamnak, kan i dawrnak ah khor an kan cawhpiak i thlan hmun inn lo hmun le ma ngei lo ngei ve lo bang cu ahcun vui kan si. Zeitluk in dah har an tawn, har an tuar ti cu tampi kan chim ahcun tam nan thei ciam si caah cu vial cu selaw. Lailei tu an dirhmun ah ahohmanh nih rian an ṭuan lo. Cozah rianṭuanmi paohpaoh CDM an tuah. An duh caah si lo, tuah lo awk a ṭhat lo caah an tuah. An rian an lungtling tuk ko, an rian an chuahtak. Rian an ṭuan lo. Kai siter ka celh lo. Fa panga hna, pali hna, Pathian nih thlua ka chuah seh law, keimah kha Lakha is ning law, Hakha Thlantlang ah inn hlang ning law, cu ahcun CDM na tuah lai tiah ka ti hna seh law, cula tuah ding zongah ka thinlung ah biakhiahnak ka va ngei ning law, inn ka hlang zeidah ka pek lai, ka nupi le ka fale zeidah an ei lai, Lakha ka chuahpi ti lai lo. Cu bantuk CDM tuah dirhmun an dir khawh le an kal khawh khi kan nun nih a ceh in ceh lo. Kai siter an ka si kho lo. A hlan ah thawngṭha ka chim bal. Abraham cu fapa fangkhat te kum 80 a si hnu ah Pathian nih na fapa kha raithawinak ah rak ka pe ṭhan tiah a ti thawngṭha ka chim ah fa fangkhat te ka ngeihmi khi Pathian nih man fapa fangkhat te kan pekmi hi raithawinak ah ka pe ti sila ka pe hrimhrim lai lo. Pathian a herh cu keimah tu rak ka that ko hi te na ka pekmi pakhat te zeicahdah kan pek lai ka ti ko lai ka pe hrimhrim lo ti kha hika in ka chim bal. Zeitluk in dah nupi le fale caah he cozah rian an ṭuan cuahmah mi, inn le lo an renh cuahmah mi, lo an thlawh cuahmah mi nupi le fale cawmnak caah cu vialte ngol kaltak in ziru chuahpi dingmi pakhat hmanh um ti lonak hmun ah an tuah khawh. Rianṭuan awk um lo khuate ah an zam, an tli an le miphun dang India ram hna an kal tikah lo tuah awk ṭha lo, sipuai tuah awk ṭha lo, zeihmanh an caah tuah awk um ti lo. Kan va kal tikah ṭhut sawsawh, ei sawsawh, din sawsawh, inn hme te ah ar inn tia te ah family an ngan zongah an hmet zongah cuka te ah cun khua an sa hna. Zeitluk khin dah a har. Thantlang Hakha, Rengkun Mandalay Kalaymyo an inn an lo cu liang le liang lo. Cu vialte kaltak i ar inn tia te sakpiakmi inn lo te ah khua an sa hna. A chi pulpi si ko man sela chi si ko ek inn hmanh an ngei hna lo. Vok le ar he ramlak ah cuticun an kalṭi hna. Cu bantuk dirhmun an phan. Kan lam le kan sul a har caah khualtlawn har atu lio ah nan thei ko. Hakha ah Thlantlang cu a ciam cang a dih cang i Hakha ah atu ah Chuncung lei nih Falam lei nih lam a pit Kankaw lei nih lam a pit atu ah ei rak um ti lo ti kha si ko. Cu lam nih a pi ah Hakha vialte khi zeidah an ei ti lai? Eidin a um ti lo. Cu lam a pi ruangah kan dam lo. Thlantlang Thlantlang ah um ti lo. Hakha hmanh ah siizung ṭha in um ti lo tikah kan dam lo nak zual hma do cu Rengkun Mandalay fu pan ding zongah a har caah thihpi lo awk dam lonak zawtnak zong kan i thihpi cang. An fale vialte kum hnih chung sian an kai ti lo nan hngal ko. Kum hnih sian an kai ti lo tikah tunu kum zeizat ah an kai ti rih lai lo i an kum khua cu a kal lengmang ṭung i tangcheu a kai dingmi kum nga pa kha tunu kum thum kum li ro sela kum kua kum hra si ah tangcheu kai ṭhan ding khi a kai duh taktak ti hnga maw? Cu fale vialte laklawhmi vialte fa kha khor ah pei kan thlak dih cang hna cu. An nun kan hrawh cikcek hna. Thing a cawrh cuahmahmi kan khiahmi bantuk he khin ṭhang kho ti lomi bantuk hi fanu fapa le vialte cu bantuk dirhmun ah cun an dir. A dang cu tampi kan chim lo nan theih ko. Atu ah nun har taktak dirhmun in kan ram a um. Kan hnu zar ah a zar khatnak ah khua cu kun philung tlang khua fo ah kha bantuk kha kan tong i thlakhat hmanh kan kal man do rih lo kar kan hlang rih lo cu chungah Chuncung pinle cu vum ko selaw Falam in a Uibulai nai thawk mi tiang zum ko selaw Chuncung le Hniarlawn ah kan tong colh. Cu pahnih kong Khrihfabu nih vun ceih cuahmah lio ah tlanglo kong kan vun theih. Cu pathum kong nihin ah kan kut vun sam usih, thla vun cam piak hna usih, kan vun ti cuahmah i zei ngaingai kan kal hlan le kan tuah hlan ah atu ah vantlang kong kan vun theih ṭhan tikah hin kan ram zeitluk in dah an har, zeitluk in dah an tuar ti kha ruah tikah ruah har ngaingai si. Cucaah cun nihin ah chim ka duhmi cu Paul nih ka zawn ruahnak nan hun parter ṭhan caah kai lawm hringhran a ti. A luancia chungah na hawi na kawm na u na nau na chungkhar sinah na parter khawh lomi tangka phaisa na kua khawh lomi na bawmh khawh lomi kha a luancia mi cu va um ko seh. Paul Philippi Khrihfabu hna nih caan zeimawzat Paul sinah dawtnak an rak langhter khawh lomi um caah Paul nih atu ah hin ka zawnruahnak tangka nan vun ka kuat ṭhan nan vun langhter ṭhan caah hin kai lawm hringhran a ti. Ka chim duhmi cu a luancia ah zeihmanh na tuah khawh lo zongah na bawmh khawh hna lo zongah atu ah hin Paul nih kai lawm hringhran na ti bantukin kan i lawm hringhran tiah an ti khawh ve nak dingah an zawnruahnak par parter ṭhan ve hna usih. Kan dawtnak langhter ṭhan ve ko hna usih. Nihin zong cucu thawngtha chim dih in nan sinah a phan te lai. Nihin ah kan kut i a um lo hmanh ah thaizing kip ah hika hin pek khawh ṭhiamṭhiam kan si. Paul nih a ka bawm lengmangtu nan si caah kan bochan ko hna. Nanmah lo ahcun a si kho lo hi kan bochan hna. Paul nih Filipi Khrihfabu hna cu ti hna. Kan bochan hna. Atu lio ah hin Lailei an har lingcing ei le din awk hnipuan cu a hleihluat ah va chia ko hna usih. Ei le din hmanh an har lingcing ah kan in bochan ko hna hi an kan ti. Kan in bochan ko hna an kan ti ah ka bochan hlah u tiah kan ti hna lai maw? A pathumnak, Paul nih ka sunghnak ah siseh, ka miatnak ah siseh, nanmah lawnglawng hi ka nun a ka hrawmtu cu nan si. Nun hrawmtu, harnak zongah nun hrawmtu, lawmhnak miatnak zongah nun hrawmtu nan si ti a ti bantukin atu lio can te hi kan kaltakmi kan semnak kan hawi kan kom, kan u kan nau, kan miphun, kan chungkhar, kan rualchan cingla sahlawh nun kan hrawmh can hna a si. Paul nih nun a ka hrawmtu Filipi Khrihfabu hna nan si a ti hna. Nihin ah Lailei nih kan har tuk ee hnipuan kong si lo inn le lo kong si lo ei le din hmanh ah kan har tuk ee nun kan hrawm rih u law kan hrawm ko u law tiah an kan ti ahhin kan hrawm kho lo kan in hrawm kho hna lo tiah pumpak in a timi kan si maw chungkhar in a timi kan si maw Khrihfabu pi zong nih cu bantuk ei le din lo in a tla ang komi hna aho nih dah rawl a ka tuh lai tiah vate nih a nu rawl a ka tuh lai ti a ka an ko bantukin cu bantuk nun hrawm har a tuarmi hna nun ka hrawm u tiah a kan timi hna nun kan hrawm khawh lo sual ahcun atu lio te hi kan ca hin a har ngaingai hnga. Cucaah a donghnak lei kal ka duhmi cu atu lio fangte hi nun lungsi hnangam tein um na thiam hau i nunzia zong kha na thiam a hau i Khrihfabu pi zong nih kan thiam hau. Tu hnu hmailei zei caan dah hi bantuk dirhmun kan kal rih lai kan hngal lo. Tuante zong a dih kho i saupi zong kal khomi a si caah khua kan khan lai kan rel tik zongah nihin ca lawng ah si lo, hmaizarh ca lawng si lo, hmaikum ca caan saupi ca zong tuak, caan tawite ca zong a tuak, kan tawn cuahmah liomi, kan kal cuahmah liomi ah khuakhang laireltu zong nih hin fakpi in khua a tuakmi, a ruatmi si hi atu lio ten a biapi tuk. Nunzia kan thiam a biapi tuk. Pumpak nih an kan hal. I inn in kan hal. A peng a tlang nih an kan hal. Miphun in kan hal tikah cu vialte kong zongah nun kan thiam hau. A zia kan thiam hau. Nun kan hrawmh hna hau. An kan bochan. Bochanmi dang an ngei lo. Kanmah hi ram thumnak phanmi hi kan miphun nih atu lio te hin an kan chawnh i an kan bochanmi kan si. Cucaah nun hrawmh i zuam cio hna usih ti kha nihin ah hin nan sinah thawngṭha chim ka duhmi a si. Kan chim kan phuanmi a ṭhami um ahcun Bawipa nih a let tampi miphun caah thluachuahnak kan pekpiak ko seh.